Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai re, Karai Kasang jaw ya ai chyeju ahkying aten hta, anhte rau sha kalang bai mungga hpe hkam la na matu, ahkying aten nhtoi ladaw yawng gaw mai kaja nga ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai gaw anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung n nga, dai ni anhte mungkan kaw n nga ai shinggyim masha ni gaw hpa baw rai chye ta nga shaloi, ahkying aten nhtoi ladaw ni hpe e, kaja ai law, n kaja ai law nga na chye ginhka ga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta mung, ya ahkying aten hta rai timung, ndai mabyin ni law law naw nga ai hpe mu lu ai. Anhte hkawm na sa na yang nhtoi yu ai, ndai gaw, dai ni gaw bat nga ya, bat hkawng ya, dai ni nga ya shani gaw n hkawm yang kaja ai. Dai ni hkawng ya shani rai nga, dai ni gaw rai n hkai yang kaja ai. Dai ni hkai yang gaw n hkrak ai, dai ni hkawm yang gaw n hkrak ai. Anhte ahkying aten nhtoi ladaw ni hpe anhte yu nna, dai ni gaw kaja ai, n kaja ai nga na anhte tsun chye ga ai. Dai zawn sha, kaga ndai tara maigan ni hta rai timung, ning nga mabyin ni n nga ai. Dai ni gaw shanhte ga hku yang gaw, dai ni gaw pyat dada re. Dai ni gaw nhtoi n hkrak ai, dai ni gaw nhtoi n kaja. Dai ni gaw yet ya za re, dai ni gaw nhtoi kaja ai shani rai nga, nga na dai hku tsun ai. Dai zawn sha, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta mung ndai zawn re ai ni law law nga lai wa sai. Lai wa sai, ahkying aten anhte kaji kawa ni ndai hku kam lai wa sai, ndai hku na anhte jai lang lai wa sai. Yang gaw dai ni, mungga hta anhte na asak hkrun lam hpe kamsham ai Hkristan ni asak hkrun lam hta bai shading sharai gaw gap la na matu gaw hpa baw ta? Ahkying aten nhtoi ladaw yawng gaw mai kaja nga ai, ngu hpe e n-gun jaw mayu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 hte daw kaba 2, kaji 4 du hkra yu ai shaloi, Karai Kasang gaw mungkan e hpan hpajang ai lam, 1 ya kaw na 7 ya shani du hkra na mabyin hpe ndai kaw mu lu ai. Karai Kasang gaw lani hte lani, shi galaw grin galaw ang ai, hpan hpajang grin hpan hpajang ang ai, yawng mahkra hpe, Ningpawt Ninghpang laika kaw yu ai shaloi, 1 ya kaw na 7 ya du hkra ndai amu magam bungli ni hpe galaw ai. 7 ya nhtoi chyawm e gaw, amu magam bungli mahkra ngut kre na hkring sa ai shani rai nga. Dai gaw, ndai gaw yu dat ai shaloi, nhtoi langai hte langai lai mat wa shaloi, dai ngut shagu, ngut shagu, 1 ya shani hpan hpajang ai magam bungli ngut sai, dai ngut ai shani, Karai Kasang gaw hpa tsun ai ta? Dai nhtoi mai kaja nga ai, Karai Kasang mu wu ai. Nambat 2 ya ngu na shani mung dai hte maren, dai nhtoi hpe kaja ai ngu na masat ai. Karai Kasang gaw 1 ya kaw na 6 ya du hkra hpan hpajang ai amu ni hpe galaw ai. Ndai yawng mahkra hpe, ndai nhtoi ahkying aten yawng mahkra hpe Karai Kasang gaw grai kaja ai ngu na mu ai re. Dai gaw, dai ni hpa majaw anhte gaw ndai ahkying aten ni hpe n kaja ai ngu na tsun a ta? Karai Kasang pyi kaja ai ngu nna shaman da ai nhtoi aten, ahkying aten ladaw ni hpe, du hkra ladaw ni hpe, dai ni hpa majaw anhte gaw n kaja ai ngu nna tsun nga ga ta? Dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni asak hkrun lam myit yu na matu re. Ndai 1 ya gaw n hkrak ai, 2 ya gaw n hkrak ai, dai shani gaw n mai hkawm ai, wora shani gaw n mai hkawm ai, dai shani gaw rai n mai hkai ai law, dai shani gaw n hkrak ai law, n kaja ai law, ngu gaw Karai Kasang n tsun ai. Shinggyim masha ni tsun shapraw ai ga she re. Lai wa sai aten anhte ji jaw nat jaw jaw ai aten hta, dai nat makam kaw na yu hkrat wa ai lam ni she re. Dai re majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Ji jaw nat jaw prat nna makam masham ni hpe dai ni anhte kamsham sai ngu ai Hkristan prat de n la bang wa ga. Karai Kasang grai yawn ai bungli re. Dai majaw, mungga hta tsun ai, kadai mung madu lahkawng na mayam kaw n lu tai ai. Langai mi hpe n dawng n yawt yang, langai mi hpe tsawra na re. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ji jaw nat jaw prat nna, nat prat na makam masham hkringhtawng ni hpe, dai ni n dagraw wa saga, n la wa saga. Dai ni mungga hta rawng ai, Karai Kasang tsun da ai, Karai Kasang a mungga hta gaja wa Karai Kasang byin shagun mayu ai, makam masham hta anhte hkawm sa ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Chyum laika hta yu ai shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 31 kaw yu shaloi, kaning nga tsun a ta nga yang e, shaloi Karai Kasang gaw shi hpan hpajang da ai amu yawng mayawng hpe yu yu nna, yu mu, dai gaw nachying kaja nga ai. Shaloi, shana hte jahpawt gaw 6 ya nhtoi hta tai ma ai. Dai gaw ndai gaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw da, hpan hpajang da ai amu yawng mayawng hpe yu nna, hpan hpajang da ai amu yawng mahkra hpe yu nna, Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta? Yu mu, dai gaw nachying kaja nga ai. Jinghpaw ga gaw grai lam nak rawng ai, nachying kaja nga ai ngu re. Yang gaw, ahpa atang sha n re, nachying nan kaja ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam na, Karai Kasang gaw grai kaja ai hku galaw na hpe, dai ni anhte shinggyim masha ni a myit sawn sumru ai makam jashut ni hte rau, Karai Kasang a ta amu, ta maka hpe, Karai Kasang jahtup da hpe, n kaja ai ngu na tsun ai nang ngai gaw hpa baw wa rai ta? Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai, dai zawn re ai anhte a makam masham jashut ni hpe, nat ji jaw nat jaw prat na makam masham ni hpe, dai ni tawn kau nna, Karai Kasang gaw kaja ai ngu ai shaman da ai ahkying aten nhtoi ni hpe, anhte kabu gara hte chyeju shakawn let anhte jai lang asak hkrung ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Matut na chyum mungga hta hpa baw bai tsun a ta nga shaloi gaw, 65 lang na Shakawn Kungdawn, kaji 11 kaw ning nga tsun ai. Nang gaw shaning shanang hpe na a nga mai ai hte jahpring nna, na a lagaw hkang ni sau lui nga ma ai. Mungga na hpa tsun a ta, nang gaw shaning shanang hpe na a nga mai ai hte jahpring nna, na a nga mai ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, anhte shaning tum asak hkrung ai ahkying ten hta rai timung, dai ning gaw n kaja sai, n hkrak ai shaning re ai ngu na matu n nga ai. Kamsham ai kashu kasha ni a matu, shaning shanang Karai Kasang gaw shi a nga mai ai hte jahpring da ai re. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai Karai Kasang a mungga makam hpe nang kaja wa kam ai rai yang, ngai kaja wa kam ai rai yang, dai mungga kaw rawng ai, Karai Kasang jaw da ai chyeju nlang hte gaw nang hte nye a matu sha re. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara mung tsun nga ai, 65 lang na Shakawn Kungdawn, kaji 11 hta, nang gaw shaning shanang hpe na a nga mai ai hte jahpring nna, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang gade ram mai kaja ai, kaja ai lam hpe sha shi lajang da ya re. Dai ni rai timung, anhte gaw Karai Kasang a ga hte nhtan shai hku na asak hkrung mat ai shani kaw na, anhte na asak hkrun lam hta anhte ni n kaja ai zawn rai na, hkam la ra mat ai. Dai majaw, dai ni kaw na anhte langai hprai, Karai Kasang kaja ai ngu na hpan tawn da ai ahkying aten, nhtoi ladaw shaning ni hpe, anhte a makam jashut ni hte, dai ning gaw n hkrak ai, n kaja, dai ni gaw nhtoi nan n hkrak ai re, ngu nna tsun na lam hpa n nga ai. Chyeju shakawn let dai shaning, dai ahkying aten, dai nhtoi ladaw ni hpe anhte kabu gara jai lang asak hkrung ai ni she rai ga ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai zawn, 103 lang na Shakawn Kungdawn kaji 4 hta mung ning nga tsun ai. Na a asak hpe nsung hkru hta na shi hkrang la nna, chyeju hte n kaw n wai ai nang hpe shagup ya nga ai. Mungga hta anhte mu lu sai, anhte na asak hkrun lam, n kaja ai, yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai tsin-yam hpe hkam sha ra na ni hpe, dai anhte a asak hpe nsung hku hta na, dai ru yak jam jau tsin-yam tsindam kata kaw na, n kaja ai shara kaw na, ngu mayu ai ga, dai n kaja ai, n hkru ai shara kaw na, anhte hpe shi hkrang la sai, anhte hpe hkye la sai. Dai majaw, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, Karai Kasang a kasha ni a asak hkrun lam hta, n kaja ai ngu ai n nga. Dai mungga hta re ai shaloi, mungga hta asak hkrung ai ni a matu, ahkying aten, nhtoi ladaw, du hkra ladaw, shaning shagu, shaning tup, mai kaja ai lam hkam la lu ai. Dai majaw, hpa baw tsun ai ta, chyeju hte n kaw n wai ai nang hpe shagup ya nga ai. Karai Kasang a chyeju hte n kaw n wai ai lam, dai ni anhte a ntsa hta Karai Kasang gaw galoi mung jahpring tsup ya nga ai, ngu mayu ai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, mi Yesu hpe n chye shi ai, mungga n chye shi ai ahkying aten asak aprat hkrun lam hta, anhte a asak aprat hkrun lam, hten za taw ai, ru yak taw ai, jam jau taw ai, n ni n kri hkrum taw ai, yubak a shabrai hpang jahtum si ai ngu ngarai tsin-yam hpe hkam sha ra na dai n re ai shara kaw na, anhte hpe shi hkrang la nna, Karai Kasang a hpan hpajang tawn ai, kaja ai ngu ai amu lata maka, chyeju hkrun lam hpe Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ya nga sai re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai, shani shagu ahkying aten shagu hta n kaja ai ngu hpe anhte n hkam la sha, kaja ai ngu ai makam hpe anhte hkam la nna, Karai Kasang hpe galoi mung chyeju shakawn let ahkying aten nhtoi ladaw ni hpe anhte kabu gara lai di asak hkrung let, grau na Karai Kasang kaw na mai kaja ai, Karai Kasang jahpring tsup ya ai, nga mai ai ngu ai chyeju hkum sumhpa hpe hkam la let, sak hkrung lu ai, lai di lu ai, kashu kasha ni anhte tai ga ngu na, dai ni mungga hte kadun mi n-gun jaw ai. Hkam la sai ni tsawra ai Hkristu hta hpunau ni yawng mahkra de hpe Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga.